No, no, Narva Ilma ja räägin täna teile sellest, kuidas lahendatakse taandatud ruutvõrrandit. Kui üldises ruutvõrrandis võtame A-väärseks ühe, siis tekib meil võrrand x ruut plus b korda x plus q võrdub nulliga, kus b ja q on mingid arvud. Tundides on kindlasti tuletud valem taandatud ruutvõrrandi lahendamiseks ja see on siis miinus b kahendik plus miinus ruut juur miinus b kahendik sulgudes ja ruudus ning lahutada q. Seda saadud valemit nimetakse siis taandatud ruutvõrrandi lahendivalemiks. Ja vaatame siis ühte näidet. Olgu meil võrrand siis x ruut miinus 4x miinus 5 võrdub 0. Me võime nüüd eraldi välja kirjutada, millega võrdub siis q ja millega võrdub b. Aga paneme kindlasti tähele seda, et kui meil selles võrrandis vaba liige on negatiivne arv, siis on võrrandil olemas ka kindlasti kaks lahendit. Ja näete, me võtame x ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. See on see miinus b kahendik. Nüüd selle arvu, mis see ette tekis, võtame ruutu, saame 4 ning lahutame viimase liikme, kirjutame siis miinus miinus 5. Loomulikult me võime selle tehte ka peas teha, kuna vaba liige on negatiivne, siis läheb kohe meil ruutjur alla seal plussmärk ja võiks kirjutada kohe ruutjur 9. Ning lahenditeks näete siis saame 2 plus miinus ja ruutjur 9 on 3. 2 plus miinus 3, 1 lahend on võrdne 5. Ja teine lahend on miinus 1. 2 miinus 3, 2 miinus 3 on miinus 1. Ja teeme ka siin kohe peas siis lahendite kontrolli. Ja lihtsad arvutused näitavad, et mõlemad lahendid sobivad. Võtame teise ülesande ja lahendame jällegi siis ühe võrrandi. Miinus x ruut on võrdne 2x miinus 3. Nüüd näeme, et meil on x ruudu ees miinus märk kõigepealt ja me peame selle võrrandi korrastama, sest meil kaks liiget on paremal pool võrdses märki. Toome siis 2x ja miinus 3 üle, märgid muutuvad ning korrutame võrdluse mõlemad pooled arvuga miinus 1, sest vastasel juhul ei saame taandatud ruutvõrrandi lahendi olemit kasutada. Tekis võrrand x ruut plus 2x miinus 3 võrdub 0. Ja paneme kirja x 1 2 on võrdne x ees olevast arvust pool vastupidise märgiga miinus 1 plus miinus ruut juur nüüd. Ja võtame siit selle miinus 1 siis ruutu, saame pluss 1 ning lahutame vaba liikme. Loomulikult kirjutame siin asemele kohe pluss märgi, kuna vaba liige on miinusega. Tuleb meil miinus 1 plus miinus ruutjur 4, aga ruutjur 4 on 2. Ja saamegi. Üks lahend on miinus 1 liita 2 on 1.
Ja teine lahend. Miinus 1, miinus 2 on miinus 3. Ja teeme ka siis kontrolli. Põhimõtteliselt ruutvõrrandi puhul ei pea kontrolli tegema. Ja kontrolli on tehakse vaid selleks, et veenduda, et ei oleks siin lahendamise käigus mingeid arvutusvigu. Ja loomulikult teeme mõlema lahendiga kontrolli eraldi, et kui x võrdub ühega, siis vasaku poole väärtus on miinus ühe ruut ja see on loomulikult meil siis miinus 1. Et siin ei tohi nüüd sasse jääda, kui on miinus 1 sulgudes ja ruudus, siis on tulemus 1. Aga praegu see lõhul kahtlemata on meie vastus siis miinus 1. Ja arvutame ka parema poole väärtuse. 2 korda 1, miinus 3 on miinus 1, vasak ja parem pool on võrdsed. Järelikult on lahend õige. Ja teeme siis kontrolliga teise lahendiga, et kui x on võrdne miinus 3-ega, siis vasak pool on miinus 3 ruut, ehk miinus 9. Nii et need kaks miinust meile siis ei anna mitte kokku, kus märkeks ole. Ja teine lahend. 2 korda miinus 3 on miinus 6 ja veel lahutada 3 tuleb ka miinus 9. Nii et vasak ja parem pool on jällegi võrdsed. Järelikult on ka teine lahend õigesse leitud. Nii et võib panna siis kirja vastuse. X1 on 1 ja X2 on miinus 3. Kolmas ülesanne. X ruut miinus 4x pluss 4 võrdub 0. Aga lahendame täpselt nii, nagu me oleme ka eespool teinud, ikka taandatud ruutvõrrandi lahendi olemiga. X ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. 2 ruutvõrrala nüüd kirjutame siis selle arvu ruudu 4 ja lahutame vaba liik. Ja näeme, et meil tuleb ruutvõrrala 0, mis tähendab seda, et mõlemad ruutvõrrandi lahendid tulevad seekord võrdsed. X1 on võrdne 2-ga ja X2 on võrdne 2-ga. Ja kui teeme kontrolli peast, 2 ruut on 4, 4 korda 2 on 8, 4 plus 4 on 8 ja 8 plus 8 on 0. Neljas üles on x ruut miinus 4x plus 5 on 0. Näete, väga sarnane eelmise võrrandiga, ainult et vaba liige läks ühe võrra suuremaks. Ja paneme siis üle lahendi valemi järgi kirja, x1, 2 võrdub. Tuleb siis 2 plus miinus. Ja nüüd näete, tuleb ruutvõrrala 4, milles peab ära lahutama 5. Ja me saame tulemuseks 2 plus miinus ja ruutjur alla jääb seekord siis negatiivne arve, ruutjur miinus 1. Ja see tähendab seda, et sellel võrrandil reaalarvulis lahendid ei ole. Nii et kas me kirjutame siis lahendid puuduvad või reaalarvulis lahendid puuduvad, on antud juhul küll täiesti ükskõik, kuna me vaatame ainult reaalarve. Aga
Minkäit lahendut me siitä puolesta ei saa? Yes, yleensä on. Olko meillä siis varannut x root minus 3x minus 7 0. Ja sellel varannilla on kindlasti kaks lahendit, sest näette vabaliige on minus 7. Võtame siis minus 3st pool vastupidise märgiga. Tuleb meil siis 1,5. Plus miinus ruut juu 1,5 ruut on 2,25 ja liidame juurde siis 7 ja saame 1,5 plus miinus 9,25 ruut juu all, jah. 9,25 meil ei õnnestu võtta ruutjuurt nii, et meil saaks tulemuseks nii öelda mingi ilus arvu. Tegemist on siis irratsionaalarvuga. Ja sel juhul ei jää meil mitte midagi muud üle, kui me tahame kirja panna täpse vastuse, siis kirjutamegi lahend. Üks lahend on siis 1,5 plus ruutjuur 9,25 ja teine lahend on 1,5. Miinus ruut juur 9,25. Kui tahetakse saada ligikaudsed lahendeid, näiteks on mingi praktilist laad ülesandega tegemist, kus x tähendab näiteks ruudu külje pikkust või riskülgu külje pikkust, siis ümardame. Kuues ülesand. Sarnane ülesanne oli ka ühel varasemal põhikooli lõppeksamil. Vasakul pool on kolme arvu korrutis, aga arvus kolme vabaneme väga lihtsalt jagades võrduse pooled kolmega. Jääb alles kahe kaks liikme korrutis, näete x minus 2 korda x minus 3 võrdub nulliga. Ja siin loomulikult ei hakkame sulgusid avama, vaid kasutame ära asjaolu, et kahe arvu korrutis võrdub nulliga, siis ja ainult siis, kui vähemalt üks nendest teguritest on null. Tähendab seda, et kas esimene tegur on null või teine tegur on null. No loomulikult me leiame kohe need x-i väärtused väga lihtsalt. Kui x miinus 2 on 0, siis see tähendab seda, et x peab võrduma 2-ga. Ja kui x miinus 3 on 0, siis x peab võrduma 3-ga. Ja olemegi võrrandi lahendanud, ilma et oles kasutanud lahendi valemit. Kui nüüd ikkagi ei tule selle peale, et niiviisi saab lahendada, siis võib ju ka avada sulud, aga ütlen veel kord, et see on ikka ääretult ebaratsionaalne tegu. Avades sulud saame me vasakule poole siis x ruut minus 5 x plus 6 on 0. Ja nüüd lahendi valemiga x 1 2 on 2,5, näete, võtame miinus 5. Pool vastupidise märgiga, ruut juur, 2,5 ruut on 6,25. Lahutame vaba liikme ja tuleb 2,5 plus miinus ruut juur 0,25 on 0,5. Ja saamegi, et üks lahend on
kaksi ja puoli, liitto puoli, kolme. Ja teine lahend on kaksi ja puoli, miinus puoli, ehk siis kaksi. Ja eks nüüd igaüks ise otsustab, kumb lahendus selle rohkem meeldib, kumb on tema meelest lühem ja mõistlikum. Näete, täpselt samad lahendid. Seitsemes üles. Kaks kolmandiku x ruutu, miinus neli x, miinus 14 kolmandiku võrdub nulliga. No, see võrrand ei ole kohe. Taandatud ruut võrrand, näete arv, kaks kolmandiku on ruut liikme kordajaks. Nüüd on kaks võimalust, kuidas kahest kolmandikust vabaneda. Esiteks korrutame mõlemad pooled pöördarvuga ehk kolme kahendikuga või jagame võrduse pooled arvuga kaks kolmandikku. Teha võib nii ja teisiti, et valite siis ise selle meetodi, mis see rohkem sobib. Aga meie praegusel juhul tõepoolest korrutame, saame x ruut miinus 6x, miinus 7 tuleb sealt ja see kõik kokku võrdub 0. Oleme saanud taandatud ruutvõrrandi, lahendame selle siis taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. X kordajast pool, vastupidise märgiga näete, tuleb plus 3, ruut juur, 3 ruut on 9 ja vabaliige negatiivne, järelikult me liidame selle siia otsa ja saame 3 plus miinus ruut juur 16 ehk 3 plus miinus 4. Ja x1 on siis 3 plus 4 on 7 ja teine lahend on 3 miinus 4 on võrdne siis miinus 9. Ja kontrolli tegemine on küll tülikam, sest kontroll tuleb teha alati esialgse võrrandi järgi. Aga kuna nüüd tehtud harilike murdudega on juba parem õpitud, siis loodetavasti see kontrolli tegemine siin väga raske ei ole.